Tuihsun ah Pathian thu kan ruahkhawm dingmi kha kan bulletin ah kan tarlang zo ih kan thupi ah Bawipa cu ka tuukhal a si. Kan theih lar zetmi Saam nambat 23, cang tawite cang 1 in cang 6 tiang a si. Himi hi Saam hlabu 150 a ummi sungah a lar bik kan ti le ka ti sual tuk ka zum lo. A thlirtu lak khalah keimah telin a baihat kan tam zet ding. Sunday school khawmpi ah siseh, home cell khawm ah siseh, nubu khawm ah, mino khawm ah kan fanau le pawl in an siar kan thei ringring ṭheu. Mi tampi kan nunnak in cawmtu, kan thazaang laknak le kan Baibal kaihmi khal a si ih, tuzing caan ah nai deuh sin in hi David in Bawipa cu ka tuukhal a si a timi hi Thlarau Thianghlim rinsan in kan bihkhawm sal ding ih, online lam ihsi rak thlirtu pawl in a net tiang rak thlir ṭenṭo ding le Bawipa in himi hmang hin ziangha in sim in zirh a duh ti ih thinlung sang ka ong zetin nan rak ngai cio ding kha Bawi Khrih hmin in ka lo sawm si. Pathian mi hman ropi Spurgeon cun hihi David in a nauhak lai ih a nganmi si loin siangpahrang a ṭuan hnu ih a nganmi a si a zum um a ti ih, cu lawng hman si loin a sim pehmi cu David hi tuukhal a rak si dah ih, cu lawng hman si loin a liamcia a thuanthu hmuahhmuah ah Pathian ih lamhruainak ah a ning a zak lo lawlaw tiah a rak ti. Kan zaten kan thei thluh ko. David hi siangpahrang a ṭuan hlanah a niam zetmi tuukhaltu dinhmun in a pa ih tuu a rak khal ih hmuhton tampi a nei. Tuu dinhmun khal tampi a thei ih tuukhaltu ih dinhmun thupit zia khal tamtak a thei ih a nunnak ah hleice in Goliath thawi an do awk zik ṭum khalah Pathian ih humhimnak le Pathian rinsan a tlaknak le Pathian ih cahnak, thil ti theinak parih ṭhum awk a hnangam thlak zia thu hitiin a u le in siseh Saul in an zum lo tikah kiosa le savom in ka tuu note an tlanpi tikah ka dawi ih ka run suak. Kiosa le savom in i zon tikah an bak hmul in ka kai ih ka vuak that a ti. Ropi tak si. Curuangah Pathian bomnak ih zarah a nunnak ah thil tampi David hin pahtlangmi a nei ih, cumi hmang in tuihsun ni ah Pathian thu kan ruat khawm ding ih, hleice in hi Saam 23 sung hin kan caan tla ron zoh phah in a thupi zetmi thuhlawm pasarih thazaang kan la khawm ding. Hmaisa in Pathian ṭongkam siarnak kan nei ta ding. Kan Baibal online lam ihsin, inn lam ihsin rak thlirtu khal khan kan kiangah Baibal kan ret a si len Pathian ṭihzahnak thawn kan kau tlang pei. Saam 23, Bawipa cu ka tuukhal a si. Bawipa cu ka tuukhal a si, sammi zianghman ka nei lo. Tlimno lakah i bokter ih a thiangmi tiva kam ah i hruai. A mawi taktak si. Ka thazaang a tlunter sal ih i tiamcia vekin lamzin dingah i hruai. A thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding. Ziangahtile nang cu ka hnenah na um. Na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter. Cang 5nak ah ka ral pawl ih hmuh hnganah cabuai par rawl i hun. Ka lu ah hriak i culh ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo. Ka nun sung hmuahhmuah ah ṭhatnak le duhdawtnak cun pelh loin i thlun ringring ding. Bawipa ih inn ah kumkhua in ka um ding. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami a thar in kan sungzate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Asile kan thu ah kan lut peh vivo ding. Hi Saam 23 ah hin David cu thuk zetin Pathian thawn pehzom awknak neitu a sinak thu kan hmu ih, himi ah a hmaisa ih simta ka duhmi cu David in Bawipa cu ka tuukhal a si a ti tikah Mirang ṭong ka von la ding ih, ziangahtile kan ṭong hin voi hnih khat ah von sim feng dan ka thiam ciah lo ih, ka tuukhal a si timi ah hin Mirang ah personal pronoun a hmang ih, possessive case a hmang betbet. A umzia sawn cu Mirang ah cun kan thei thluh ko, "The Lord is my shepherd." My shepherd a ti tikah hin kan zoh a si len, my, ka tuukhal a ti tikah tuukhal menmen a relnak si loin ka tuukhal tiah thuk zetin David hin Pathian cu ka nunnak in khaltu, in kiltu, in cawmtu, in hruaitu tiah thuk zet ih Pathian thawn an pehzom awknak a tarlang ih, hemi Saam 23 cang 1 ihsin cang 6 karlak ah hin pronoun hi vei 18 rori a lang. A hmaisa bik ah my timi in a lang ih, cumi cu ka ti lo le keimah, ka tuukhal a tinak kha si. A pahnihnak ah cun I timi a hmang ih, cumi khal ka tiin a si. Keimah tinak thotho a si. A pathumnak hi a hman salmi cu me timi si. Vei 18 rori hitawkah kan hmu. Curuangah David hin Bawipa cu tuukhaltu a si a ti men lo ih, ka nunnak in khaltu, in cawmtu, in kilkhawitu a si ti kha fiang takin a thei. Kan Bible kan zoh tikah John bung 10 lamah tla cun kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si," tiah a ti ih, zumtu Pathian fale zaten Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiah a zum ih a cohlangtu zate hi Pathian ih tuu, Pathian ih khalhmi kan si ti kha a hmaisa von sim ta ka duh. Curuangah hi Saam 23 hi na nunnak le ka nunnak ah sullam nei zetin a thlumnak le a thawtnak kai ngah ding cun Pathian ih tuu kan si hmaisat ding thupi. Khristian kan si men a tawk lo. Kawhhran nungah ka um ti men a tawk lo. Ka nauhak lai sin Sunday school ah a hmailam ah ka to ṭheu, laksawng ka ngah ṭheu ti men a tawk lo. Ka aw a ṭha, ka zaithiam ti men a tawk lo. Cangan ka thiam, buaih ka ngah, cumi khami ka si ti men a tawk lo. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu ti ih zum ih cohlang ih amah thawi pehzom awtu kan si tengteng hi a ṭul. Cumi kan si lawnglawng ah hi Saam 23 ih a thlumnak le a ropitnak pawl hi kan tep ding. Tuihsun ah a thlirtu lakah cumi cu kanmah tein, kei hi Pathian ih tuu ka si ngaingai maw? Jesuh Khrih thawn pehzom awknak kan nei taktak maw ti hi thungaithlak in a hmaisa ah mah le mah thu kan sawh awk dingah von sim ta ka duh. A pahnihnak ah hi Saam 23 hin Pathian cu tuukhaltu vekin le a minung pawl cu Pathian ih tuu vekin a run tahṭhim. Curuangah Pathian cu tuukhaltu vekin a minung pawl seherhtu, cawmtu, ngaihsaktu le cule a minung pawl kha hitawkah tuu dinhmun vekin Pathian ih hruai ṭul, Pathian ih zirh ṭul, Pathian ih cawm ṭul vek dinhmun in a run tahṭhim. Cule a pathumnak himi hi tuihsun ah kan thinlung ah caam dingah von tarlan ta ka duh ih, hi Saam 23nak ih in zirh duhmi lak ih le ka nunnak ah in cawm zettu le thazaang ka ngahnak pakhat tuihsun ah kan zate in kan hminsin ding ka duhmi cu, hi Saam 23 hin ziangtluk Pathian hnenah minung David telin nangmah le keimah ziangtluk Pathian hnenah kan tuh lut aw, Pathian hrangah ziangtluk thil ropi kan tuah, Pathian hrangah ziangtluk kan ṭhahnem timi hnakin in khaltu kan Pathian sawn hi kan hrangah ziangtluk pum a pe aw, ziangtluk a ropi, ziangtluk a ṭha, a duhdawtnak ziangtluk a nasa ih ziangtluk rinsan a tlak timi hi Saam 23nak ih in sim duhmi si. Ka nolh sal ding. Saam 23nak hin minung lam nangmah le keimah David telin Pathian hrangah ziangtluk thil tum kan va tuah timi hnakin mi ṭawnṭai, mi cak lo, mi famkim lo, mi derdai, nangmah le keimah ih hrangah kan Pathian cu rinsan a tlak zia, a duhdawtnak a natsat zia le ṭhumawknak a tlak zia hi Saam 23 ih in zirh tummi si. Curuangah a tawizawng in kan rel asile Saam 23 in a focus mi hi nangmah le keimah lam hnakin amah Pathian sawn kha si. Amah Pathian hi ziangtlukin a minung pawl tlunah rinsan a tlak, a ṭauan a ci timi hi Saam 23 ih in zirh tummi a si. Curuangah tuihsun ah thu sarih te kan zohkhawm ding ih kan theih ciami a si ko nain a tam deuh zawng ih cu hnak ih run lak dan khal a um ko ding nain tuihsun ah ka nunnak ah thupi zet ih ka ruahmi thu sarih te run tarlan ka tum ih a hmaisa biknak le a pakhatnak ah Saam 23 cang 1 le cang 2 kan siar tikah Pathian cu in cawmtu a si timi fiangtein kan thei. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hnangamthlak tak a si. Pathian cu in cawmtu taktak a si ti hi Salm number 23nak cang 1, cang 2nak hin fiangtein in sim. Cang 1nak ah Bawipa cu ka tuukhal a si. Sammi zianghman ka nei lo, tiah David in a ti. Kan Bible ah hin Dictionary of Bible Terms timi in Pathian hi tuukhaltu vekin voi 1220 rori kan Bible sungah hin a tarlang tiah Bible sungah hin kan Pathian hi tuukhaltu dinhmun in cuzat cu a lang. Cui tuukhaltu cun kan zoh a si len a tuu pawl a cawm, a tuu pawl a ngaihsak, a seherh ringring. Tuukhaltu cun a tuu pawl a cawm ih a hruai ih lamzin a khihhmuh ih a kilkhawi ih culen a humhim. Cumi cu Bible pumpi ih kan zoh a si le tuukhaltu ih hnaṭuan dan a si. Cuvekin Pathian cu a minung pawl in cawmtu, in ngaihsaktu, in hruaitu, lamzin in khihhmuhtu le kan tannak sal sung ih ta in runsuaktu a si. John bung 10 cang 11 ihsin cang 18 kan zoh tikah tampi siar ding a um nain a tawi zawng in ka run rel ding ih kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Kei cu tuukhal ṭha ka si, tuu hrangih a nunnak pe siangtu ka si," a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih in tuukhal ṭha, tuu hrangih nunnak pe siangtu a sinak thu in sim ih, cu lawng si loin ka tuu pawl cu ka thei a ti. Culen ka tuu pawl khal in ka aw an thei ih in thlun, tiah a ti. Ruangah tuihsun ah a pakhatnak a sim ka duhmi cu Bawipa cu in cawmtu a sinak dinhmun in Pathian ih tuu, amah ih minung kan si taktak ahcun kan nunnak thu thawi pehpar aw zate hi Bawipa in ṭuanvo in laksak a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu kan hrangah hnangamthlak ngaingai a si. A tuu pawl cawmtu, a tuu pawl tlun ṭuanvo latu Pathian a si. Ka tuu pawl cu ka thei a ti. Pumpak cio in Pathian in hruai dan tla hi a bang aw lo. Milian kan si ah maw, mifim kan si ah maw, mi aa kan si ah maw, Pathian hin in seherh lo lai, in ngaihsak lo lai, kan zawn in ruah lo lai hi a um lo hi. Nangmah le keimah hi kanmah le kan dinhmun, kan sinak vek cekci hin Pathian in in thei ih in kilkhawi a si. Curuangah na pumpak, na personal rori in a burpi Pathian in hruai lawng si loin na personal, na pumpak rori khan Pathian in a lo ngaihsak, a lo cawm ti hi van sim ka duh. Cule tuu timi hi kan Bible sungah voi 500 lenglo a lang ih ramsa dang pawl hmuahhmuah hnakin a lang tam bik. Tuu thu hi tampi rel ding a um ko nain pahnih tein ka von rel ding. A pakhatnak ah tuu hi kan Bible san ah a lar zet. Bible sa tiah tla kan ko thei. Pathian minung pawl, Pathian lam hoi puai ah maw, thawinak ah maw, a si lo len mikhual an neih caan ah tuu hi an rak that ṭheu ih Bible san lai ah hin tuu hi a rak lar zet. Cule cumi lawng si loin Bible pumpi kan zoh a si len tuu timi in a hmuhsak ringringmi cu ziang ha ti le Pathian ih minung pawl a hmuhsak ringring. Ruangah David nih hitawkah Bawipa cu ka tuukhal a si a ti tikah, kan ṭong ahcun ka tuukhal a si von ti tikah a liam ciami a relnak maw a si, atu a relnak maw a si, a hmailam a relnak ti kha a lang lo. Nain Mirang ahcun a lang. Cumi te kha von tarlan ka duh. David hin a fiang tuk lawmah kan theih vekin siangpahrang dingah hriakculh a si ihsin a tak rori ih siangpahrang dinhmun a din tiang hi kum 15 ihsin kum 20 karlak a hngak kho kho. Rei ruangro tak si. Asinain David in cumi karlak ah a liamcia siangpahrang dinhmun ihsin a nauhak lai, a paitu, a khalh lai pawl hmuahhmuah a von zohkir sal tikah a liamcia ihsin tuihsun ni tiang hi in rak cawmtu, in rak khaltu ngaingai hi Bawipa a si ti hi a fiang. Hitawkah Mirang ah "The Lord is my shepherd" a ti. Is a hmang. Khami kha a sunglawi tukmi si. "The Lord was my shepherd" ti sehla cun a liamciami a Bawipa cu in rak khaltu tinak si. Tuah in khaltu a si nawn lo tinak si. "The Lord is my shepherd" a ti ruangah a liamcia ka nauhak lai, ka paitu, ka khalh lai, lungpuk ah, tlang lakah ka tlan zok rero lai le ka nunnak a cem pang pei maw ti ka ṭih phan lai caan khalah in rak cawmtu cu Bawipa a si ti a fiang. Cu ruangah, "The Lord is my shepherd," a ti. Bawipa cu i khaltu a si lo le, ka nunnak tuu bangtukin i kilvengtu a si, tiah a ausuahnak san a si. Cu ruangah zianghman sammi ka nei lo. Himi te hi tuisun ni ah Pathian fale pawl in kan theih feng ding a thupi tukin ka thei. Minung lamdan hmanah voi hnih khat cu sungkua mithiam deuh, milian deuh, mithil ti thei deuh kan nei ahcun kan rak ti theu ve so khaw. Rel nuam kan ti cio. Nanmah lawng si lo, mipi lam sin kei khal ka si ve. Kan sungkua lakah, ka pu cu mi ka ruat rero, atu lai fangah mi huat a si em lo kei cu maw? Kan Chinmi level in kan theih lar zetmi Doctor Sasa pawl, kan unau, Mara unau pawl hrah cun Doctor Sasa thu rel nuam zet. Ziangah maw, atu fangah cun kha kan Chinmi level in ramsung ramleng ah mi ropi pakhat kan neihmi si. Kan Laimi dinhmun in Tahan kiangkap ah milian ziangmaw ti zat an um. Kan khua, ka ni, ka hrang, ka pu, rel nuam kan ti zet. Kan mawh lo, minung lamdan hmanah mi thil ti thei deuh, mi ropi deuh, dinhmun ṭha ummi sungkua kan nei ahhin cun kan rak hnangampi a si. Asinain zovek leilung tlun uh mithiam, mi thil ti thei thaw khalin kan Pathian cu tahṭhim theih rual a si lo. A thil ti theinak cu cinri nei lo thil ti theinak a si i, a huham le a cahnak cu zianghman i kham thei lo, cui a cak bikmi Pathian kha kan nei i, cumi cun in cawm, cumi cun in khal, cumi cun in ngaihsak, in serh ti von thei ahhin cun, ngaingai tein ti le ziangso leilung tlun ahhin kan ṭih in kan thlapang ciamco ding um. Curuangah David hin a liamcia ah Bawipa hi i khaltu a si, tu khalah i khaltu a si, hmailam khalah i khaltu ding a si. Curuangah, "The Lord is my shepherd," Bawipa cu ka tuukhal a si, tiah a ausuahnak a si. Tuisun ni ah David lawng a si lo. Nangmah le keimah khal kan si ve. Pathian i tuu, Bawipa Jesuh Khrih zumtu kan si i ruangah na theih lo lai sung hmuahhmuah rak lo cawmtu le kut rak lo santu kha Bawipa a si. Tuisun ni a lo thlentu cun hmailam caan ṭuanvo khal hi a la a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Salm 95 cang 7nak ah, "Amah cu kan Pathian a si, kannih cu a kilkhawimi a minung kan si." Pathian i kilkhawimi a va sunglawi ve. Minung pakhat khat i kilkhawimi men a si lo. Pathian i kilkhawimi a minung kan si. A khalhmi tuurual kan si. Tuukhaltu ṭha in tuu a khalh vek rori in Bawipa i khalhmi kan si. Menmen lo tak kan si. Ruangah David hin sammi zianghman ka nei lo. Cuti ti tikah kan ruah dingmi ummi cu David hin zianghman harsatnak a tong lo. Tluang zet le sinpi zetin a nung tinak a si lo. NLT translation ahcun ka ṭulmi zatin ka nei tiah himi sammi zianghman ka nei lo timi hi a um i, a umzia cu hiti vekin a si. Salm 34 cang 10nak kan zoh a si le, kiosa note pawl cu an hlawhsam, an ril a rawng ṭheu. Kiosa cu kan theih vekin ramsa hmuahhmuah lakah a cak bikmi ramsa siangpahrang an si. Asinain cu kiosa note te pawl man an hlawhsam, an ril a rawng, an cau ṭheu. Asinain a ti, Bawipa hawltu pawl cu thil ṭha zianghman an tlasam lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A cak bikmi kiosa ramsa pawl khal an rilrawn caan um ṭheu khal sehla, Bawipa a hawltu a fale, Pathian lam a hoi i, Pathian a zoh i, Pathian a rinsan i, Pathian parah a ṭhum awtu cu kan duhmi hmuahhmuah si loin kan ṭulmi thil ṭha kan tlasam lo a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian fale pawl zum ngam uh si. Ziangah maw? Sual thei lo Pathian ṭongkam in simmi a si. March ni 18 ihsin tuisun June ni 7 tiang ni 82 a si, a rei ruangro nasa. Malaysia dinhmun ah lockdown ruangah mi tampi hnaṭuan nei loin kan khalh khum aw. A rak thlirtu lakah ziangtin Bawipa in a lo cawm timi tetti khan ding tampi nan neih ka zum a si. Rinum kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ka ruat ban lo law law, Pathian i mi a cawm dan hi. Mirang ṭong hin a fiang tuk ih kan ṭong hin ka von rel thiam lo. Pathian hin in surprise ngun nasa. A lo surprise ngun ve zet ding ti ka zum a si. A cang le lamnai minung hmangin in surprise. A cang le kan theih dah lo lamhla hmang tla in, a cang le rualpi hlun tla in, a cang le khaw hlun tla in, kha pawl hmuahhmuah tu ih ni 40 le ni hnih sung ih tlasam lo ih in cawmtu hi kan Pathian a si. A hmin sunglawi sin ko seh. Tetti khan ding kan neih cio ka zum. Kan nunnak ah tamtak sim ding a um ve. In khaltu ngaingai lang lovin kan nunnak in hruaitu hi Bawipa a si ti kan fiang a si ahhin cun zianghman ṭihphan ding um lo. In khaltu ah Pathian kan nei timi cu ṭongkam dangin kan rel a si le kan ṭulmi ziangkim kan nei tinak a si. Cuti ti tikah kan duhmi zate kan nei tinak a si lo. Asinain kan ṭulmi taktak ahcun Bawipa Pathian in amah ih ṭha a ti dan in in ngaihsak, in cawm in, in duhdawtnak kha kan parah a langter ṭheu. Sumpai kherkher in a si lo men ding. Voi hnih khat cu damnak zawng tla in a si ding. Mi tampi cun sumpai zawng in ti luai lovin khoi tawktawk in maw si, bomnak maw, kan hnaṭuan kan sinpi lawng hin Pathian in in cawm in ngaihsak tin kan ruat a si lamlam lo. Sizung ah um ṭul lovin dam zet ih kan um tla hi maw, a ngaingai ten ti le Pathian in nasa tuk in cawmnak le in ngaihsaknak a si. Kan dung zarh, zarhkar khat sung kha kan sungza tein kan bok bek ve ih ka innsangnu cia, ka nupi cia, anih kha dai lo ve. Keimah sin kan thok, ka fanu upa bik, a nauta bik sangin, upa bik sangin nauta bik. Minung kan nun hi cu vek men a si. Sihmanhsehla cuih kan dam lonak sung khalah kan theih lo sung ih nasa tak ih kan damnak ding hrang ih rak cangvaitu Pathian thotho si. Curuangah dam lo thei mei, ṭawnṭai thei mei kan si ringring ih kan dam tla hi maw, sumpai hnakin a ngaingai ten maw, damnak kan ngahmi tla hi a man khung sawn so kho. Sumpai hi nei liai liai khal sila dam lo le harsa zet ih kan um ahcun kan nompi thei cuang lo sal kho. Ruangah Pathian ih thlaw in suah dan, in hruai dan hi a sumpai kanan lawng a si lo. Nunnak in pe, damnak in pe, thinhnangamnak in pe tla hi Pathian in in cawmnak, in hruainak si thotho ti hi kan siar kei uh. Filipi bung 4 cang 19 ah himi hi a liam cia ka rak sim dai. Pathian thutiam ropi zet kan hmu ih cumi ah kan Pathian cun ropitnak hi a len dan zulin nan ṭulmi hmuahhmuah cu Khrih Jesuh zarah a lo pe ding. Kan thlarau nunnak hremhmun ih ta man in run suak ding a nunnak man in pe zotu cun nitin kan ṭulmi pauhpauh hi cu a len dan zulin ṭul a timi cu in pe ding ti hi Pathian ah hahdam tein kan ṭhum aw kei uh. Tufangah sumpai lamah na sinpi lo tla si men ding. Damlonak maw, harsatnak tamtak in a lo nen tla a si men ding. Asinain Matthai bung 11 cang 28 ah phurrit a phurmi le zonzaih a tuartu pawl ka hnenah a ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding a ti. Cuvek ih harsatnak, buainak, phurrit kan tonnak ihsin Pathian hnen ihsin hmun dangah pial si loin Pathian kan pan, Pathian kan naih a si ahhin cun amai tumtah le khuakhan dan ṭha a ti dan bikin Bawipa in colhnak, harsatnak sungah ka sam lo ding, sammi zianghman ka nei lo ti theinak Pathian in pe ve ding a si. David hin leilung tlun ih a duhmi hmuahhmuah a nei thluh a tinak a si lo. Asinain Pathian in in khal, Pathian in in cawm, Pathian in in hruai ti a theih ruangah hin ka ṭulmi zate Bawipa in in pe, Bawipa in in pe, in cawm ti a theihnak a si, a au suahmi sawn a si. Curuangah Pathian fale, Bawipa ih mithmai a hawltu kan si ahhin cun phan ding zianghman a um lo. Ziangahtile in cawmtu hi minung a si lo. Pathian a si, a duhduh hi kan ṭul caan ah a hmang men a si ti hi a hmaisa bik ah vot sim ka duh. Cule cang hnihnak thotho ah khan tlimno lakah i bokter ih a ti. A thiangmi tiva kam ah i hruai. Mawi tak a si tla hi. I bokter timi le i hruai timi khi mahte bok a si lo. Ka bok a ti lo hi tawkah tlimno lakah i bokter ih i hruai a ti. Tuu pawl hi an ril a rawn le an ning a ṭih caan ah an bok duh lo. Ṭihmi an neih le an thla a phan ih an ril a rawn ah hin cun ol ai tein an bok mei lo. An bawh theinak dingah tuukhal in tlimno hmun ah rawl puar tein, tlimno timi cun colhnak hmun nuam, asilole rawl ṭha a khih hmuh. Tuukhaltu in, tuu in rawl umnak an thei lo. Tuukhaltu in rawl umnak hmun ah, tlimno hmun ah puar takin rawl a fah cawm. Cule a thiangmi tiva kam ah i hruai timi hi Bible translation hrekkhat ahcun, hleice in King James ti vek ahcun, tidai dam diahdi kiangah i hruai, tiah a ti. A thiangmi tidai ti men loin tidai dam diahdi kiangah i hruai. Ziangahtile tuu pawl hi tisuar le tidai a tlanmi an in duh lo ti si. An ṭih, an thlaphang. Curuangah tuu pawl in tidai puarte an in theinak dingah cun tuukhaltu in tili fate maw, dil maw pakhatkhat an in ngamnak dingah a tuahsak ih, cumi cu puar zetin an in, cumi cu khop zetin an in, cuti an in hnu lawnglawng ah hin hahdam tein tuu pawl kha an bok in, an cawl in an itthat thei. March ni 18, 2016 ah khan India Today website ah leilung tlun mipum zatek ah 20 pawl hi buainak pakhatkhat ruangah maw, thinharnak le thinbangnak pakhatkhat ruangah itthat thei loin nitin ihhmuh si, ihthahnak si, sleeping pills timi ei ṭul an si, tiah India Today in a rak tarlang. Thaw zet ih kan it, kan hngawk thluk thlo le kan lu le lukham a dai awk vete kan itthat thei cih tla hi maw? Ngaingai tein ti le cu kan tuar thei lo dingmi khop phurit nasa tuk Pathian in kan parah thlen a sian lo ruang a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Leilung tlunah itthat thei lo tampi an um ho kho. Lok rero awlok song zatek 20 rori kha an ihthahnak dingah si an ei a si. Saam hlabu 3nak cang 5nak ah ka zavi ka itthat, ka hung ṭhangsal, ziangahtile Bawipa in i nungter a si, Bawipa in a ti. Curuangah kan phurrit, kan tuar thei lo dingmi thinbangnak pawl hmuahhmuah pawl in sempet sak thluhtu le hnangamte kan ihthah theinak dingih in rak bawmtu khal hi Bawipa Pathian thotho si. Saam hlabu nambat 4, siarnak 8nak ah hnangam tein ka zau ding ih ka itthat ding, ziangahtile Bawipa nangmah lawngin himdam tein in umter a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. David hin amai cahnak, amai thil ti theinak, fimnak le thiamnak parah si loin ka zau ding, ka itthat ding, ziangah maw Bawipa nangmah in hnangam tein himdam tein i umter a si, tiah a ti. Ruangah kan Bible sungah Pathian in a minung pawl a cawm dan hi a tam tuk lawmmam. Elijah a cawm dan pawl tla hi khuaruahhar za a si. Zarephath nuhmei a cawm dan pawl tla khuaruahhar za a si. Rel ding tampi a um. Kan Bible ih a relmi pawl hmuahhmuah a minung pawl Bible sung ih ta cawmtu lawng si lo, tuihsun ni ah nangmah le keimah in cawmtu rori khal hi si. Phan ding zianghman a um lo. Asinain minung hi voi tampi ahcun kanmah ih comi hnakin midang ih comi, midang ih dinhmun dawt hi kan hmang ṭheu. Pathian ih in hruai dan ah hin mi tampi cu lungawi kan zir lo. A liamcia sermon ah tla ka rak tarlang rero zo. Tui Bawipa in hruai dan, in fehpi dan hi kan hrang ih ṭha bik a si ti amen lungkim thei pawl hi leilung tlunah nun hahdam bik kan si ko. Asinain mi tampi cun kan tonmi parah hin amen kan ti thei ṭheu lo. Veikhat cu pa pakhat factory ah hnaṭuan a um ih a hnaṭuannak ah a boss in a kawk. A kawkna nawn a si ding. A ninghang tuk lawmmam ih a thin khal a heng tuk lawmmam. Cule a boss khal in hnaṭuan a suah cih. Cumi ruangah a ning a na tuk lawmmam ih biakinn khal a khawm paih nawn lo. A nun a rau, a nun a cau. A nupi hnenah a ṭongsuahmi cu Pathian hin in dungtun si ding, in duhdawt nawn lo si ding, tiah a ti. A nupi in, "Ziang ruangah maw? Hnaṭuan na neih lo ruangah maw cuti na ti? Na thinbang tuk le na thinpih tuk ruangah maw cuti na ti?" Papi, biakinn khawm loin a um ding hi cu rem ka ti lo. Nangmah lamah khawm hiarnak le duhnak a um lem lo tla a si men ding a si nain, kan hrangah Pathian naih hi a ṭha. Biakinn kan khawm thotho pei, a ti. A nupi in thazaang a pe ih a nupi in a forh. Nupi pawl tla hin thupi ngaingai. Pasal mangbang caan le thinbang caan khalah rak kawk bet ciamco, rak rai bet ciamco ti vek tla hi a ṭha lo. Hitawkah a nupi in thazaang pek a thiam zet. Cutiin an khawm cule hi pa pakhat hi anih hi mistri, tohkham ti vek, thil pakhat khat repair thiam zet, thil tuah thiam zet a si. Cutiin a nupi thazaang peknak in veng hnen tete ah thil sia pawl a tuah, a tuah, a tuah, a tuah ih a ṭhangso deuhdeuh. A netnak ahcun inn tiang a honsak ih, hotel pawl tiang a honsak ih, amah te ke in a hung ding thei mi hlawhtling zet pakhat a hung cang. Cutikah an pa in, "Nupi, factory ih ka hnaṭuannak ka boss pa ton ka duh," a ti. A nupi hnenah. A nupi in, "Ziangah maw? A par na thin a heng lai maw?" "Ai si lo. Kha pa kha ton ka duh," a ti. "Hngilh men aw, a rei zo kum tla. A liam ciami cu liamter men aw, ton a ṭul lo." "Si lo. Ton ka duh a si," a ti. "Asile ziang ruangah saw ton na duhnak san?" tiah an nun a sut. Cutikah cupa in a timi cu, "A liam ciami ah khan hnaṭuannak a sin in rak kawk ih in rak cawlhter ruangah a hnenah lungawi thu ka va sim ding," a ti. "Ziang saw na ti duhnak san?" "A liam cia ah khan cuti vekin in rak kawk in ka parah khan kha hnaṭuan in rak dawi lo sila, keimah ih kut ke rori ih tuisun ni ah hin ding thei ding ka si lo. A liam cia ih khati in rak dawi le khati ka rak tonmi kha tuisun ni ah keimah ih kut ke rori ka din theinak ding hrangah hin a si," a ti. Voi hnih khat cu Bawipa hin lamzin ṭha sawn ih in hruai zik tikah hin kan duh zetmi in laksak caan tla a um ṭheu. Pathian ih in hruainak hi voi hnih khat cu kan theithiam lo ṭheu. Sihmanhsehla, cuvek caan khalah kan Pathian in kan hrangah a ṭha bik in rem in ruatsak ringring a si. Hahdam te kan ih theinak dingah, diriam takin hringnun kan hman theinak dingah le a duhnak zin ih ke kan karnak dingah kan hmuh loin kan hrangah a rak cangvai rerotu Pathian a um a si ti hi kan zum ngam kei uh. Cu a pakhatnak ah kan hmuh theimi cu Pathian cu in cawmtu a si ti hi Saam 23 ihsin. Na rinum maw, na rinum lo, na fel maw, fel lo si lo, a tuu na si nunu cu Bawipa hin leilung tlun ih minung hmuahhmuah, na nupi, na pasal, na fala, na tlangval hnak khal hin Bawipa hin a lo ngaihsak sawn a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hnangam thlak tak si. A pahnihnak ah Pathian cu thazaang thar in petu a si timi cang 3nak ihsin kan hmu thei. David in, "Ka thazaang a tlunter sal," a ti. "Ka thazaang a tlunter sal." Tuukhaltu hin tuu an rilrawn tikah, tuu an ihthah thei lo tikah, tuu an ningṭih tikah, tlimno hmun ah siseh, cuihsin tidai dam dia dite, tidai innak hmun ah a hruai in a cawm ṭheu. Cuti vekin puar le hnangam ti ih an vong ihthah tikah, tuu pawl an hong ṭhang tikah an thazaang a cak sal ṭheu. Cuvekin David hin a nunnak zalam tluan ah Bawipa Pathian nih in bawmtu, in caktertu, thazaang in petu ti hi a fiang nasa. Saam 18:32 kan siar asile, amah cu, a ti, i caktertu a ti lala, hitawkah personal pronoun a hmang lala. Amah cu i caktertu Pathian, curuangah cahnak in petu Pathian, thazaang thar in petu Pathian a si. Ka lamzin khalah himnak a umter a ti. Khristian nun hi kan sim ṭheu bangin pangpar phahmi lamzin a si lo. Ziang hmuahhmuah hi a tluang zawng, a nuam zawng hlir a si lo. Leilung tlun hi kan um hrih ruangah ṭahnak kan ton caan um hi kan ṭap thei lai a si. Kan tlasam, kan harsa thei ko minung dan ah. Kan tonmi thu tla hi voi tampi cu Bawipa in a ti duhnak san in theihter hlan ahcun kan hrum kan rak ṭheu. Kan ton lai ah kan parih thlengmi thil tampi tla hi a ngaihnak kan thei lo. Huiha kan ti, kan lok, kan van a sang. Asinain tuihsun ni ah Pathian fa na si hnu hnu ahcun, Pathian fa ka si hnu hnu ahcun a tang ka um nawn lo, ka cemral thluh kan ti hmun khalah kan Bawipa ih lam kan hoi sal a si ahhin cun Bawipa cu thazaang cahnak in petu a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tang nawn lo rori, cemral thluh, kekuai thluh in a thei aw pang a si khalen Bawipa ih lam na hoi a si ahhin cun Bawipa cun thazaang thar a lo pe thei ringring si. Asap in Saam 73nak cang 26 ah ka thinlung le ka taksa hi ṭum suk deuhdeuh hmanseh. Asap khal hitawkah a taksa rori khal, a thinlung khal a ṭum suk ti a thei si. Sihmansehla Pathian cu ka cahnak a si. God is the strength of my heart. Bawipa cu ka thinlung lam ih, le Bawipa cu ka cahnak a si. Amah lawng hi kumkhua ih ka covo a si, tiah a ti. Saam 27 cang 12nak ah David khal in, Jehovah cu hngak aw, tha la awla na thinlung cakter aw. Jehovah cu hngak aw, tiah a ti. Curuangah amah lam kan hoi, amah kan hngak, amai tlunah ziangvek dinhmun si khal kan tlu lut a si ahhin cun Pathian tluk ih thazaang mi pek thiam an um lo. Bawipa in na ṭulmi thazaang, ralṭhatnak na ṭul le ralṭhatnak a lo pe ding, thiamnak na ṭul le thiamnak a lo pe ding. Taksa dan rori khal in thi thazaang thar na ṭul a si len, Bawipa na tlu lut a si le Bawipa in thi thazaang thar a lo pe ding. Tui kan hmanmi version thawn malte a bang aw deuh lomi hitawkah von sim duhmi ka nei. I tiamcia vekin lamzin dingah i hruai tiah tui kan version ah hin cun a um i. Asinain King James Version le version hrekkhat cun amai hmin ruangah dingfelnak lamzin ah i hruai tiah Bible hrekkhat ah a um. Amai hmin ruangah dingfelnak lamzin ah i hruai. Voi tampi cu kan duhnak le Pathian ih duhnak hi a bang aw thei lo. Pathian in siter in duhmi le siter si kan tummi a bang aw thei lo. Cuvek caan ah Pathian in thupi zet ih a ruah ṭheumi cu kan ziaza, kan lungput, kan character rem hi si ringring. Cumi hrangah kan nuncan ziaza remnak hrangah Pathian in a hmanmi lak ih a thupi zetmi cu a ṭongkam hi si. Cun kan nun a cauh cuarco le ka thazaang a derdai ti kan theih hin cun Pathian ih hmanraw ṭha bik kan nuncahnak hrang in pekmi Bible ah kir sal aw si. Nangmah ten von kau aw, sermon ngai lawng si loin nangmah rori in von kau awla Pathian hnen ihsin thazaang thar na ngah ding. Ziang ruangah tile Saam 119 siarnak 105nak ahcun na thu cu a ti, ka ke hrangah mei-inn a si. Kan von mitthlam thei ding ih tuisan ah kan fanau le tampi cun nan theithiam lo men ding. Nan kannih cun kan rak hmu ban. Zan thim ah mei-inn kan vang ṭheu a si. Kan fehnak ding in tlettu hrangah, ka lamzin hrangah tleunak a si. Kan fehnak karbak pakhat hnu pakhat, step khat hnu step kan fehnak dingah mei-inn cu lam in hmuhtu a si. Cuvekin kan nun a buai caan ah, kan cauh cuarco caan ah Pathian in hmanraw ṭha hriamhrei in pekmi cu ṭongkam Bible thutak hi si. Himi siar aw. Pathian in thazaang thar, cahnak thar a lo pe ding. A pahnihnak ah Pathian cu ka cemral thluh zo kan ti cuarco caan khalah, a tang ka um nawn lo kan ti caan khalah a lam kan hoi a si ahhin cun thazaang in petu a si. Ruah duhdawtmi unau, ka cau ka cem na ti pang maw? Pathian lam hoi aw. Bawipa in na cah lonak khal kha a lo thei. A rawl na ṭulnak zawn a lo thei, a lo hmu. Pathian in cahnak thazaang thar a lo pe ding a si. Bible pumpi khi zoh aw. Beidong in maw, kekuai in maw, Bawipa a pan ih Pathian lam a hoitu Pathian in thazaang thar, cahnak thar a pe ringring a si. A pathumnak ah sim ka duhmi cu Pathian cu harsat caan ah in umpitu a si. Cang 4nak ah a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla David hin a rak zawh tam nasa. Tuihsun ah nang khal in a thimmi thihnak horkuam sung ti tikah hringnun ih kan tonmi piahtana harsatnak phunphun a sawh thei ko ding. David lawng in si lo, nang khal in na tong, na tong hrih lo khal si le hmailam ah na tong ding. Leilung tlun ih kan um hrih ruangah a thimmi thihnak horkuam sung zawh hman ningla, maw Bawipa, ka ṭih lo ding, ziangahtile nang cu ka hnenah na um, na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter. Ziang ruangah horkuam kan zawh a ṭul caan a um? Hringnun kan zoh tikah, hmun pakhatkhat kan feh tup tikah, a sang ih kan kai caan a um, horkuam kan zawh caan a um. Asinain tlangpar na lawn ding a si ahcun horkuam zawh hmaisa ta lo hrimhrim in lamzin dang a um lo. Cuti vekin kan nunnak ah Pathian in thlarau lamah kan nun in zirh duhmi thil tampi kan hmuh theinak dingah hin cun harnak sungah Bawipa in in hruai caan a um si. A caan ahcun Pathian hin hmailam in hruai caan, dunglam le sir zawng vek in hruai caan tla um nain, harsatnak thim khawzing, tuarnak le mangbangnak pittawp, thihnak zik tiangtiang kan von ton caan ah hi cun kan hnen rori ah Pathian hin in umpi. Cumi cu tuizing ih hla kan phuanmi khalah khan kan rak ngai ih kan rawngbawlpi Pathian hnenah in rak colhsantu Saya Tawk Luai Piang in, "A va mak em kan Pathian, kan tlun ih a ṭhat zia hi siar thiamtu ih hrangah cun a sunglawi hle. Nitin kan ṭulmi tinkim kan hrangah rem in ruatsak, a va sunglawi em Pathian kan neih hi," a ti. Harsatnak kan ton caan ah Bawipa Pathian cun in thlir men lo ih, in zoh men lo ih, kan hnen rori ah in umpi. Cule tuu pawl hi an mak zet. Cuti vekin harsatnak maw pakhatkhat ṭih an neih le rawl an ei ngam lo tuu pawl hi. Asinain kiosa maw, cinghnia maw, savom maw pakhatkhat an ṭih khalah an kiangah tuukhal a um ahhin cun rawl an ei. Tuukhal rori kha an kiangah a um ti an theih ahcun anmai hnen ihsi hla lo ah kiosa, savom, cinghnia um khal sehla, tuukhaltu in in umpi ti an theih khan cu tuu pawl in rawl an ei a si. Cuvekin Khristian nun timi hi harsatnak zianghman kan tong lo ding, buainak kan parah zianghman a thleng lo ding ti lam a si lo. Asinain ziangvek harsatnak a rung thlen caan khalah ziangvek um khal sehla, Bawipa Pathian in cuih harsatnak sungah hin in umpi, in hruai, in bawm, in cakter ti sawn a si. Na talhtum le na kianghrol in ka hna in ngamter. Ruangah harsatnak kan tonmi voi tampi cu kanmah lawng tong, kan par lawngah thleng, kanmah lawng ih pahtlang kan tum ṭheu a si lo. A fale pawl cu a thimmi thihnak horkuam sung ziangvek piahtana kan ton caan khalah Bawipa in in zawhpi a si. Bawipa thawn kan feh tlang a si ti hi Pathian fale in kan theih ahcun zianghman phan ding a um lo. Talhtum le kianghrol hi tuukhaltu hrangah cun an hmanraw ṭha zet a si. Talhtum hi a sau lam hi lamhrek hrawng a si an ti. Lamhrek hrawng a si, a zim ah hin a hlum lulli a bol a um ih tawk ah a kaihnak. A tlangpi thu in talhtum le kianghrol a si len pi 6 hrawng a si, a zim ah hin a kawn kan thei thluh ko ding hi ti a kul. Talhtum le kianghrol hi tuukhaltu pawl in ziang hrangah an hmang tiah a tlangpi thu in kilven awknak le humhim awknak ah, kaihhruai awknak ah an hmang ṭheu. Cui talhtum cu a ṭha ngaingai ih, sahrang kiosa le cinghnia savom pawl rori hman kha thungai thlak ih von vuaknak ah an thi thei ti si. Cutluk in a ṭhami si. Culen kianghrol a si ve thung le khon kha tuu pawl lamzin an pen ih an feh sual lonak dingah an hngawng in maw, an tai in maw, hiti in lamzin dikah tuukhal in a hruainak ah hmanrua a si. Kan Bible sungah cun ngan khum in a um lo nain study ka rak tuahnak ah pakhat ka sarmi cu Bible san lai ah hin thuanthu pakhat an rak nei ih, cumi cu ziang a si ti si len, tuu lakah tuukhaltu thlun duh lo, luhlul kan ti ding maw, zin pial hmang tuk lawmmam an um len, tuukhal pawl in an rak tuah ṭheumi cu an ke an kiakter ti si. An ke an kiakter tikah khuitawk hman tlan thei nawn lo. An tlan thei nawn lo ih cumi kha ṭha tein tuukhal in sihnih ṭulmi pawl si a hnih a tuamsak ti si. Culen a fehnak ih kip ah khan kha tuukhaltu in a pu a cawi. Tikcu caan tawkfang a rung her tikah cui tuu kha a rung damsal. Cule cu tuu a hung damsal pawl kha cuti tikcu caan rei tak tuukhaltu in a pawk a cawi rero an hung dam hnu khalah tuukhaltu ih hnen ihsin an tlan nawn lo. Zawn lungte tuukhaltu kiangah an dam sung tuu an nun sung kha an um ṭheu an ti. Voihnih khat cu, cuvek hin Pathian hin a fa kan si cing hin kan nun ah in vuak, kan nun in thawi le in zirh kan ṭul caan a um. Tuu bangin kan vakvai a ti, kan vak hlo a ti Bible in. A si ngaingai. Minung tla hi maw, Pathian ih ṭhatnak hi voi tampi cu sual tuahnak laisen vekin Galatia khua ih zumtu pawl vekin a latu tampi an um. In ngaidam leh ding, a si lo in ngaidam ka dil sal ding. Pathian ih zaangfahnak duhdawtnak kha sual tuahnak laisen vek ih a la tampi an um. Hebru bung 12 cang 11nak ah nun simnak hi a nuam lo. Hremnak kan tuar tikah kan tuar lai ahcun kan lungawitertu si loin kan riah in setter. Tlangpi thu in kan dam lo caan ah maw, kan nat caan ah maw, harsatnak kan ton caan hi a har ngaingai. Sikhalsehla a hnu ahcun cubangtuk hremnak in nun simnak a tongtu pawl cu an nunnak ah daihnak le dingnak laksawng an ngah. Hebru bung 12 cang 6 thotho in Bawipa in a duhdawtmi pawl cu nun a sim ih fa ih a cohlanmi pawl cu a hrem a ti, a zirh a ti, a discipline a ti. Curuangah khatlam ah Pathian fale pawl Bawipa ih theihnak hnuai ah harsatnak, tuarnak, damlonak maw, Pathian nun simnak kan tonmi pawl khi ngaingai tein ti le kan nunnak ah daihnak le Pathian ih dingfelnak, Pathian lamzin kan hawi theinak dingah a si. Cuti vek kan um tikah kan nunnak ah Bawipa ih lam kan hawi sal ih, Bawipa kan cuan sal ih, Pathian kan dungtunnak ihsin, kan vahlohnak ihsin Pathian lamah kan kir sal ih, cule Bawipa ih dingfelnak lamzin ah Bawipa in in rak hruai sal ṭheu. Saam 145nak cang 20nak ah Bawipa cun amah a duhdawttu hmuahhmuah a hum. Himi te hi King James Version ahcun preserve timi a hmang ih, Mizo cun hitawk ih hum timi hi humhalh tiin a let ih, kan ṭong cun humhual, humhual, humhalh. Hum von ti si le khon cun voikhat hum mei tla si men thei, siatnak pakhatkhat rong thlengmi lak ihsin rak hum a si. Humhual, humhalh ti si le khon cun ṭhimnak ah ram pakhatkhat a khua in maw hitawk ram hi cu kan humhual a si, kan humhalh a si kan ti tikah thingkung lak awi lo maw, thinghau awi lo, himi ram sung hi cu a khua in kan humhual a si kan ti tikah dai awi lo kan tinak a si. Cuvekin Bawipa Pathian hin nun in sim ih, nun in zirh ih, a lam kan hawi ih, dingfelnak lamzin ih in hruai tikah kan nunnak hi Pathian hin in humhual in, in humhalh hlehle, in hmuh loh lai, in theih loh lai, in con loh lai second a um lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah kan tonmi harsatnak ziangtinkim hi Bawipa ih a hmuh tlang lomi pakhat hman a um lo. A va hnangam thlak ve aw hi tawkah. Bawipa cu na nunnak a lo humtu men si loin a lo humhualtu, a lo humhim peh vivotu, a lo runtu a si a tinak si. A palinak ah cang 5nak kan zoh a si len Pathian cu in kilvengtu a si. Cang 5nak ah ka ral pawl ih hmuh hngan ah cabuai parah rawl i hun. Hihi ropi tak a si. Dodaltu ral pawl ih lakah mithmai ṭha in coter. Bawipa in in cawm zia, in humhim zia, in khaisan zia a langter tinak si. Saam 16nak cang 5nak ah, Maw Bawipa, nang cu ka covo na si. Ka haimi hmuahhmuah nangmah in i pe. Ka nunnak cu na kut sungah a um. Ka nunnak cu na kut sungah a um. Vei tampi cu kan nunnak hi kanmai kut sungah um maw? Mi pakhatkhat misual damiah kut sungah um ah kan ruat ṭheu a si lo. Kan nunnak in kilvengtu, ral pawl lak khalah in humtu Pathian a si. Kan nunnak taktak hi Pathian kut sungah um. Zohman in Bawipa ih siannak le remtinak tel loin in dai thei lo. Pathian ih siancin lawng hi kan parah thleng. Cumi a feng em emnak cu Samuel bung 1nak bung 18 le bung 19 kan von siar a si le a ngai nuam ngaingai. David siangpahrang Pathian in a hum thiam zia khi, a kilven dan khi mawi tak a si. Saul Pathian in a dungtun zo. David hriak ah cun a nauhak tuk lai. Sinain Pathian in a umpi. A tuahmi kipah hlawhtlinnak a pe vivo. Culen Saul siangpahrang in a iksik. Ziangahtile mipi le nan uar deuhdeuh. Bawipa in a tuahmi tinkim ah hlawhtlinnak le a pe. Saul siangpahrang a itsik tuk ih Pathian ih thlahmi thlarau sia in a ti buai caan ah ṭingṭang a hon tum ih, cu ṭingṭang a tum tikah khan thlarau sia in a suahsan ṭheu. Cucu Saul in, Saul cu ralthiam a si. Phar ah khin bet cutci ka vin ka khawh ding a ti. A hla ciamco lem lo ding a khawhnak hi umhmun a si ko ding. Vei hnih rori uluk takin ruat ciamciam cia in, khi fang ah khin ṭhet lo rori ka khawh ding a ti. A khawh, voi hnih a khawh nain a ngah cuang lo. Pathian ih humhimnak, Pathian ih kilvennak hi ziang dang hmuahhmuahnak kan ṭulmi si. Bawipa ih humhimnak hi kan parah a um a si ahhin cun a tawk a si. A tawk a si. Cu lawng si lo. A fanu Mikhal in a ngaizawng. Cule David khal in a uar ve. Cucu remcang ah la in Saul siangpahrang in man ngen awk hmuahhmuah ah ka theih mak bik a si. Ka fanu neih na duh a si ahhin cun a man dingah thil dang zianghman a ṭul lo. Sui le ngun tla dil sehla thuhran a si. Filistin vunzim 100 a ti. Man dil awkah, man ngen awkah a mak a bik man si ding tin ka ruat ih. A rel duhmi cu Saul in Filistin pawl a va do ding ih David kha cule an rak that ding. Culah ka fanu a nei lo ding, culah a thi ding. A thahnak ding hlir, a thih thei dan ding hlir Saul siangpahrang hin a ruat nain Bawipa in a kil ih a humhim ruangah Saul in a dai thei lo si. A ralkap pawl thawn an va ih Filistin ralkap 200 awl ai tein an va that ih a rak tlun ih pakhat hnu pakhat Saul siangpahrang hmai cun ti hluat hlo in a siar men, pakhat, pahnih, pathum. Pathian ih humhimnak kha David ih nunnak hi a um ruangah Saul in dai thei lo si. Cun kan nunnak ah hin ṭih ding taktak kan neihmi Pathian lawng a si. Bawipa Pathian ih humhimnak kan parah a um a si, minung maw, ramsa maw, zo vek khal in in tham thei lo. Bawipa ih siancin lawnglawng hi kan parah a thleng a si. Cumi cu David in a fiang tuk lawmmam ih, ka ral pawl ih hmuh hngan ah cabuai parah rawl i hun a ti. Pathian cu in humhimtu, ral pawl hmai khalah David lawng a si lo, tuisun khalah duhdawtmi unau. Ṭih hlah, phang hlah. Pathian thu in ka nung maw? Pathian duhdan in ke ka kar maw? Ti pakhat ciah hi nitin na ruah ding le na check awk ding mi a si. Bawipa ih thu sungah ka nung rori a si ti na feng awk, ka feng awk a si ahhin cun, a ṭulmi zat nih kanmah thawi pehpar aw cu Bawipa in ṭuanvo in laksak si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ka rak rel ṭheu dah ih Pu Lal Cung Nung kha Gethsemane pawl in Malaysia ah conference an rak sawm ih, khai ṭum ih a ṭong ah khan pakhatte ka thinlung ah a cam ringring mi um ih, Pathian hin Lal Cung Nung ah hi in ti ih, in ron zoh ding ih, Lal Cung Nung ah hi cu ka duh taktak si, ka duh dan vekin a nung in ti ding ka zum a ti. Na nunnak ah von zoh awla Pathian hin na parah lungawi dingin na zum maw? Na sia le ṭha theihnak hin Pathian hmaiah thiam lo a lo coh maw? Maw? Na nunnak hin Bawipa in zoh ding ih ka nunnak ah ka parah Bawipa a lungawi ding ti hin na zum. Mari cun ka nun in Bawipa a cawimawi. Ka parah Pathian a lung a awi a ti. Pathian kan par ih a lungawi le awi lo hi kan thei aw, thei ho kho. Pathian na parah a lungawi ti na theih ahhin cun cucu ralṭhatnak pittawp kan hrangah a si. Humhimnak ṭuanvo zate khal amah in laksak. Cumi cu a fale pawl in nitin ih thupi kan ruah dingmi a si. Cu lawng hman si loin ka ral pawl ih hmuh hngan ah cabuai parah rawl i hun a ti. Culen a sim pehmi cu ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo. A panganak ahcun Pathian cu thluasuahnak in petu a si timi kan zir thei. Tuu pawl hi ṭhal caan ah, nipi caan ah an ral tum zet pakhat a simi cu fikfa a si. Fikfa pawl an keu, an hnar ah an lut ih cule khawn kha an hnar sungah ti vek an ti khami kha an za, an itthat thei lo. An ral tumpi pakhat a si. Cumi lak ihsin tuukhaltu in siti maw pakhatkhat a hnih ih hriak maw pakhatkhat in cutiin fikfa pawl in tuu an siatsuah lonak dingah a kilkhawi. Hinah ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo a timi hi David siangpahrang in Pathian in phu lo zet ih a ruah awk lai ah hriak a culh thu le Pathian ih ṭhatnak thluasuah a hmuhmi a simnak khal a si thei. Tuukhaltu in nasa zet in a tuu pawl a ngaihsak ih a cawm ih a pe lawng si loin siatsuah theitu lak ihsi khal in a kilveng a si. Thufim bung 10 cang 22nak ah Bawipa ih thluasuahnak cu a lo liantertu a si. Hnaṭuan tam zet na ṭuannak in a lo lianter cuang lo. Hi tla hi a fiang lawlaw, Pathian fale pawl in mang uh si. Voi hnih khat cu sim zo bangin sumpai kan ngah lawng hi thluasuah kan ruat a si lo so kho. Nunnak in pe le damnak in pe thluasuah tumpi ho kho. Kan dam lo cun maw sumpai hi cu a luang cak ngaingai, a tlan cak ngaingai. Ziangkim kan hmuh kan comi Bawipa ih hnen ihsin a si ti theithiam in Pathian ta simi ṭhenhra ṭhenkhat le peknak dangdang ah a petu pawl nan ti ṭha. Pathian duhzawng a si. Ziangah maw? Bawipa ih hnen ihsin in liantertu, in nungtertu, hnaṭuan ṭha in petu cu Bawipa a si ti Pathian kan ṭihzah, kan upatnak lanternak a si. Bawipa Pathian kha cutiin upat sunlawihnak kan pek tikah kan ṭulmi thil dang hmuahhmuah cu amai kut sungah um a si. Malaysia kan dinhmun ah ka hmu tam ve nasa, biakinn hman khawm man lo, ṭhenhra ṭhenkhat hman pe man lo, Pathian hman ngaihsak man lo ih hnaṭuan pohpoh an hlawhtling thluh cuang lo. Cuti ka ti tikah tibul ka nei lo, kan zatein keimah khal ka tel. Asinain Pathian mithmai zoh in Bawipa hi lennak in petu, hlawhtlinnak in petu, thluasuahnak in petu a si ti Pathian mithmai sawn zoh thiam ih a nungtu pawl an tlasam cuang fawn lo. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu si, thluasuahnak, lennak timi hi hnaṭuan tam zet kan ṭuan ruangah a si lo. Bawipa ih thluasuahnak a si, tiah a ti. David siangpahrang khal in cucu a fiang tuk lawmmam. Ka lu ah hriak i cul ih ka khuat hai khal a liam thluahthlo. Tui na dinhmun le na comi hnaṭuan ṭha maw, na sinak zate hi mi hnak ih na cuang mawr ce le na thiam ce ruangah tin ruat pang hlah, duhdawtmi unau. Bawipa a lo pekmi si. Tangdor deuh deuh aw. Mi hnakin Bawipa in dinhmun ṭha deuh le sang deuh a lo pek le ka phu lo Bawipa ih zaangfahnak ti tangdor sinsin aw, Pathian lungawi zawng a si. Bawipa cun leivut lak ih tami khaisan khal a thiam ih Bawipa cu mi namthlak thiam bik khal a si. Curuangah kan nunnak ah tui kan ṭuanmi maw, tui kan dinhmun maw, kan neihmi zate hi Pathian ih thluasuah Bawipa ih ruang ka comi a si tin Pathian sunlawihnak pe uhsi. A paruknak ah, cang 6nak A ah cemzik vivo aw. Ka nun sung hmuahhmuah ṭhatnak le duhdawtnak in pelh lo in i thlun ringring ding. A paruknak ah, Pathian cu na hrang le ka hrangah a ṭha bik in rem in ruatsaktu a si. Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak hitawkah pelh lo in i thlun ringring ding a ti. Ṭhatnak timi hi hitin von sim sehla, hitawkah goodness a ti ih, cumi cu Pathian ih ṭhatnak timi cu zaangfahnak thawn, grace thawn a pehpar aw ih, ṭhatnak timi cun ziang ha ti le na phu lo, asile ka phu lomi Pathian ih in pekmi zate kha si. Pathian ih ṭhatnak kan ti tikah kan phu lomi Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih humhimnak, Pathian ih kilkhawinak, Pathian ih in pekmi zate kha Pathian ih ṭhatnak, kan phu lomi Pathian in pekmi hi ṭhatnak timi si. Cule duhdawtnak timi kha Bible version hrekkhat ahcun mercy tiin a ngan ih, cumi cu Pathian ih zaangfahnak lo le Pathian ih ngilneihnak ti khal in kan von ti thei ding. Pathian ih ngilneihnak, zaangfahnak timi cu, Pathian ih ngilneihnak timi cu Pathian ih ṭhatnak timi thawn a nai aw zet nain malte a dang deuh. Kan theihthiam theinak dingah ngilneihnak timi cu ziang ha ti si len, kan phumi Pathian ih in pek lo hi ngilneihnak si ve thung. Kan theihthiam maw? Pathian ih ṭhatnak, zaangfahnak timi cu kan phu lomi Pathian ih in pekmi zate kha si. Ngilneihnak timi cu, mercy timi cu kan phumi, kan cotlak hluahhlo nain Pathian ih in pek lomi pawl a si. Ziang maw? Misual kan si, Pathian ih thawi rero kan tlak ho kho. Israel mi pawl hi an luhlul, an sual kan ti ka ruat rero ih an sual ngai ko nain keimah thawn ka von ṭhim aw ṭheu ih annih hnak hman ka luar caan a tam lo sawm ka ti ṭheu. Pathian ih zaangfahnak, sorry, Pathian ngilneihnak timi cun na tuar phumi, ka tuar phumi, thitlak, tuartlak ka simi rori in tuarter siang lo kha, kan parih a thlenter siang lo kha, kan phumi duah do kan parih Pathian in in thlenter lomi kha, cucu zaangfahnak, ngilneihnak kan timi si. Ka ron cawh rawi ciamco. Sam 103 siarnak 2 in 13 ah hin Pathian ih ngilneihnak a thuahthip in tam tak a lang ih, himi pawl hi na nunnak ah na rak ṭawm thei ka zum. Sam 103 cang 3nak ah, amah in ka sualnak hmuahhmuah i ngaithiam. Na sualnak ruangah, ka sualnak ruangah tuartlak kan si ko nain in tuarter lo kha Pathian ih ngilneihnak si, mercy si. Ka natnak hmuahhmuah i damter a ti. Palinak ah, a thukmi thlan ihsin i suah ih a hmunmi duhdawtnak le lainatnak thawn i thluasuah. Pathian ih cangvaihnak i thluasuah, i thluasuah. Pathian ih cangvaihnak hi. Cang 5nak ah, ka nunnak cu thil ṭha in a khatter ih, siatnak si loin thil ṭha in a khatter ih, muvanlai bangin cak le navin i umter. Cang 10nak ah, kan tuar ding zat in in tuarter siang lo. A va mawi ve aw. Cucu Pathian ngilneihnak si. Mercy si. Pathian ngilneihnak hi um lo sehla kan Khristian nun hi kan phu vek rori in, kan tuah vek rori in Pathian in in king sehla, e khai. Kan Khristian nun cu a va bangthlak um ve. Asinain kan Pathian cu a lo duhdawt biktu, na phu lo zaangfahnak na parih langtertu le na parih siatnak tong ding rori ngilneihnak hi tong lo ih lo hruaitu a si. Kan tuar ding zat in in tuarter siang lo, a va mawi ve. Kan sualnak le kan mawhnak man zat in in cawh lo. Hallelujah. Pathian ṭha kan nei ho kho. Salm 23 hi na par le ka parah ziangtluk Pathian ih rinsan a tlak ding mi si. A va hnangam thlak em. Kanmai lam ih kan tuah ṭuannak lam hnakin Bawipa Pathian ih in kilkhawi thei zia, in uap hlum thei zia, in ngaihven thei zia, thlun a tlak ti langtertu a si. Kan sualnak le kan mawhnak a thei thluh nan cumi zat in in cawh lo. Ziangahtile van cu leilung hnakin a san zet bangin amah a ṭihzahtu hrangah cun a duhdawtnak cu a sang zet a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in amah a ṭihzahtu le a fale kan tun ih in duhdawtnak hi ziang thaw hman ṭhim theih lo, a sang in a thuk ngaingai. Curuangah hlaphuahtu in tifinriat hnakin a thuk ih van hnak khal in a sang sawn a rak ti hi a dik taktak si. Pathian in a lo duhdawt tuk, in duhdawt ti na zum le ka ruah le kan zum hnakin a sa hin Pathian in in duhdawt. Pathian in in ser. Nisuahnak cu nitlaknak ihsin a hlat zet bangin kan sualnak pawl cu kan hnen ihsin hla zet ah a ret a si. Pa in a fale pawl cu a zaangfah zet hai bangin, cubangtuk in Bawipa in amah ṭihzahtu pawl cu a zaangfah hai a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A va hnangam thlak ve. A va hnangam thlak ve. Cang 14nak ah, ziangahtile amah in kan taksa siam dan cu a thei ih leivut lawng kan si kha a cing ringring a si. Pathian in mi ṭawnṭai, mi cak lo, mi awngrawp kan si hi a thei ih curuangah a ṭhatnak siseh, a ngilneihnak siseh, kan tlunah hin ni bang a tlangter ringring a si. Curuangah David in Pathian ih ṭhatnak le duhdawtnak a si lo le ngilneihnak cun ka dam sung hmuahhmuah pelh lo in i thlun ding a ti. Voikhat cu pastor pakhat thusim thiam zet le Pathian mi hman zet hi a member lakah nunau mi kim lo deuh pakhat fala um ih cunu cun an ton awk tinte in, "Siapa, mi pahnih in ka dung in in thlun," tiah a sim ringring. Pastor cun a zoh ih, "Ai, zohman an um si lo. Cuvek um lo a?" "Si lo, mi pahnih in in thlun," a ti ringring. Vei tampi pastor kha an ton awk tinte in cuih fala nu in a ti tikah pastor khal in ti ngaihnak a thei nawn lo, a netnak cun, "A si, mi pahnih in an lo thlun ngai," ti. Fala nu cu, "Ai, si maw? A si le zo le zo saw?" Mi pahnih a lo thluntu cu Baibal ah kan hmu. Ṭhatnak le duhdawtnak in na dung in a lo thlun ringring. Von zoh aw Baibal ah ti. Salm 23 cang 6nak kha. Ṭhatnak le duhdawtnak in pelh lo in i thlun ringring ding. Ai, a si ngai a ti. Cuih si in, cuih fala nu in ka dung ihsin in thlun ringring mi a timi kha a complain nawn lo. Von rel duhmi cu khai fala nu lawng si lo. Pathian in na hrangih a ṭha bik ih khua khang ringringtu le ka hrangih a ṭha bik ih khua in khansak ringringtu a si. Cun kan dam sung hmuahhmuah hi Pathian ih zaangfahnak, grace timi, kan phu lo duhdawtnak, ṭhatnak in in thlun ringring ih, cu lawng hman si loin kan phumi tuarnak, sual ruangih nunsimnak le siatnak phun zakip kan ton dingmi khal kan phu ko nain in tuarter siang lo. A duhdawtnak, ngilneihnak in cat lo in David lawng a si lo, a fale kan zate in in thlun ringring, a lo thlun ringring a si. Cu lawng hman si lo, a netnak ah Pathian hnenah kumkhua in ka um ding a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. David hin cutiin a netnak ah cun kumkhua in Pathian hnenah ka um ding a ti. A tawi zawng ka ron rel mai ding hi tawkah. John bung 14 cang 1 in cang 3 siseh, Thesalon kuat khatnak bung 4 cang 13 cang 19 ah kan zoh a si len, kan Bawipa Jesuh Khrih in nan hrangah hmun rem in ka feh ding. Hmun ka rem ding ih ka rong lo hruai sal ding a ti. Hi leilung tlun kan um sung hmuahhmuah Pathian ih ṭhatnak le Pathian ih ngilneihnak in in dawi thlun lawng a si lo. Hi kan leilung nun a cem tikah kumkhua in cule ka rung lo hruai sal ding ih ka hnenah nan um ding a ti. Kan innpi ngaingai ah Pathian thawn kan um ding. Thessalon kuat khatnak khalah a rak thi ciami pawl cu kannih in kan lan lo ding. Tawtawrawt netabik ahcun van ihsin kan Bawipa a rung ding a ti, mithianghlim lawr a relnak a si. A rak thi ciami pawl kha thlan in an tho ding ih kannih a rak nungdam pawl thawn hmun khat ah Bawipa ih hnenah laksauh kan si ding ih amah thawn kumkhua in kan um ding a ti. Curuangah hi kan leilung tlun kan nun sung hmuahhmuah khalah Thlarau Thianghlim in Jesuh Khrih kan zum le vete in kan sungah in cencil ih, cu lawng si loin Pathian ih ṭhatnak le Pathian ih ngilneihnak cun nitin pelh loin in dawi thlun ih, hi kan leilung tlun nun hrimhrim khalah Pathian nung neitu kan si ruangah hin leilung tlun ih billionaire milian pawl hnak milian nun man nei bik kan si. Ruah tuisun ni ah duhdawtmi unau, Sam 23 kan zoh tikah Pathian cu na theih lo lai caan khalah a lo cawmtu a si, in cawmtu a si. Pathian cu kan bang, kan tha a cem kan ti a lam kan hoi tikah thazaang in petu, thazaang thar in petu a si. Cu lawng man si loin harsatnak caan ah ka cem kan ti khalah in thlir cuahco mentu si loin harsatnak sung rori ah in umpitu a si, in naihtu a si, a kekkuaimi pawl hnenah in tuamdamtu a si. A palinak ah in kilvengtu a si. Kan keh le vorh ah a thawng sawm siatnak ziangvek khal thleng khal sehla, Pathian ih siannak tel loin kan tlunah zianghman a thleng thei lo. Bawipa cu in kilvengtu a si. A panganak ah cu lawng si loin kan ṭuan kan thamnak kha ah hin ka fim tuk ruangah, mi hnakin ka cuangmuar tuk ruangah hi vek hnaṭuan ka ngah ti thei kan um lo. Hlawhtlinnak taktak in petu Bawipa Pathian a si. Hriak in cul ih cuti vek ih hlawhtlinnak in thlenpitu Pathian a si. Kan ngah sunte hlo vai lo ih in kilkhawisaktu Pathian a si. Hna ṭha in petu khal Pathian a si. Ṭuan thei ding lala khal ih damnak in petu hi Pathian thotho a si. Curuangah Pathian hi kan thluasuahnak hrampi khal a si. A paruknak ah hi lei kan dam sung hrimhrim ah hin kan hrangah a ṭha bik ih rem in ruatsaktu le nitin a zaangfahnak, a ṭhatnak le a duhdawtnak, a ngilneihnak ih nitin in hruaitu a si. Hi lei kan dam sung nun a cem tikah hin hi lei hnak ih in ṭha sawn kumkhua ih kan inn ah Pathian hnenah kan cawl ding a si. Ruangah ka thu ka khaikhawmnak ah duhdawtmi unau, Pathian fa, Pathian ih tuu, Bawipa thawi pehzom awknak nei taktak tu na si ahcun na nun timi a sunglawi tuk lawmmam si. Ziangvek dinhmun in a ding a si khalen a lo khaltu Bawipa hin a lo ser. A lo khaltu Bawipa hin a lo mang ringring, a lo thei ringring. Curuangah beidong thanau in, it sialsial men loin, dunghoi men loin, Bawipa ih lam hoi aw. Pathian lam pan aw. Culen Bawipa in na thazaang a tlungter sal ding ih leilung tlun dan hrimhrim khalah tuisun ni na thlen tiang a lo hruaitu khan hmailam hmuahhmuah khal amai kut nem na kaih kan kaih hlan tiang a lo hruai peh ding a si. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.